Arni aporke nanti bokbom lo Chinghon ni nang pan rong ajilongan nang pa jibon jipuke nesing hanglo sita nesing ke hangating plengoni detpo Chinghon nang singli chipoi det ride itum peningle rong ajilongan tangdun long rapet pe pustame moning ningta duthuji Chinghon sing chipa biri lapen sing chipoi det ride itum ke iprangsi kidinglang Chinghon iphanta apor kimi awar sai kimi nangli vekji Chinghon jonghong chipaning ding rap lo nang Chinghon dei nangli tong labang so lamjir karju pen arju mesen plote like pig non comment pig non lapen channel subscribe kilang please subscribe ing non lapen nangli tum nini channel along subscribe tang atlo posita mi hala bell icon abang all notification no ber bilang podi ber ikten non nang litum nang lili ke upload tang pen notin nang litum long notification nang lipo anki lang iglong phet po tang de muka prek alam zero mangle chitong tuluna